السلام عليكم. بعد يا خواب خواب كيف انا بزون كان مزا بكو ما تجا بس فيو فلتا بس فما خا بابا يشار يتخطانا ورطا فما خا بابا يزون تخانا انا Тина тис пармах бумен будерменом аллеем. Ана тилине балачыкларнын севги ашламах. Ана тилине хулаклары алышсын. Улар эвинде интернеттен эп ана тилинде видеоларны бахсынлар. Кулак алыша ве балачыклар дан кулай лафетмеге башлайлар. Ана тилинде лафетмек утанмах керекми? Бу Хрым-татар тілінің бүтін шевелері о бізім тіліміздің байлығы.